ตัวใช้จะมีส่วนเมื่อเดือนสิงหาคมต้นกันยายนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยคณะทำงานประสานงานของเอเชียแปซิฟิกโฟรัมมีการประชุมหารือกันวงเล็กที่มหาวิทยาลัยบูรพาแล้วก็วางแผนกำหนดกันว่าเราจะกำหนดธีมหลักเนี่ยเป็น4 เรื่องใหญ่ๆด้วยกันในการประชุมเอเชียแปซิฟิกโซเชียลโฟรัมเพราะจริงๆแล้วได้จะพูดถึงเรื่องของปัญหาสังคมปัญหาเศรษฐกิจสังคมปัญหาโอ้โหตั้งแต่ไม่จิ้มปัญญาเดือดร้อนเยอะมากนะครับแล้วเราไม่สามารถจะจับอะไรได้เป็นรูปธรรมเพราะนั้นก็เลยกำหนดเป็น4 ข้ออันที่1ก็คือเรื่องของรัฐอาณานิคมสันติภาพและความมั่นคงเยอะมากความวิธีทำอันนี้เป็นธีมที่1ธีมที่2ในเรื่องของสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยอะไรที่เกี่ยวข้องทั้งหลายเลยไม่ว่าประเทศนั้นจะเป็นภาคีมีสัญญากิจการระหว่างประเทศสิทธิมนุษยชนหรือไม่อะไรอย่างไรในภาคประชาชนที่ได้รับผลกระทบหรือว่าก็ไปมีส่วนร่วมก็จะเข้าวงประชุมในธีมที่2ธีมที่3คือเรื่องของ climate justice หรือกระบวนการมีความยุติธรรมทางด้านภูมิอากาศมันเป็นผลสืบเนื่องและสะท้อนมาจากเรื่องของปัญหาการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศของโลกและอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้ากำลังจะมีการประชุมCOP 30 COP Country of Participation ครั้งที่30ที่เมืองเดเรมที่ประเทศบราซิลก็เป็นที่ผู้นำของประเทศต่างๆจะมาประชุมหารือตกลงกันในเรื่องของก็ตกลงเรื่องภูมิอากาศอย่างที่ว่านะครับประเทศที่มั่งคั่งหลายประเทศพยายามจะถอนตัวพยายามจะไม่ใส่ใจให้ความสำคัญกับตัวเรื่องนี้เท่าที่ควรนั้นขอบ30ก็ยังมีนัยยะสำคัญในเรื่องของการที่จะเข้าไปต่อรองเราก็จะมีตัวแทนภาคประชาชนส่วนหนึ่งไปทำงานเชิงผลักดันเชิงนโยบายแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้มากน้อยอย่างไรเพราะฉะนั้นก็จะมีการประชุมเตรียมการตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งนะครับก่อนที่จะเป็นประชุมขอบ30ธีมที่4คือเรื่องของ ความเป็นธรรมทางด้านการเงินและเศรษฐกิจ Economic Social Financial and Economic Justice เนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เห็นว่าปัญหาความเหลื่อมล้ำนี้ที่มันเกิดขึ้นในหลายประเทศโดยเฉพาะที่ประเทศไทยนะครับพวกเราถ้าเราได้ติดตามอยู่ตอนนี้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำมากที่สุดในโลกเลยสั่งไปนี่เราต้นไม่ได้ใช้ว่าอันดับ1หรือเปล่าแต่ว่ามีคนบอกว่าอันดับ1เลยความเหลื่อมล้ำสูงมากเพราะว่าช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนที่แบบโอ้โหก็ทำขยายกันมากกว่า 1,000 เท่านั่นคือปัญหานั่นในช่วง 4-5 วันที่ผ่านมาเนี่ยเราเปิดประเด็นเรื่องการพูดคุยหารือกันเรื่องของปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลกนะครับกับความท้าทายต่ออนาคตของพวกเราภาษาอังกฤษก็เรียกว่า global geopolitical change แล้วก็ความท้าทาย challenge to our future ความท้าทายต่ออนาคตของพวกเราเราก็มีนักคิดนักเขียนนักทฤษฎีนักวิชาการหลายส่วนรวมภาคประชาชนที่1 บาทมาแบ่งปันประสบการณ์ที่เขาศึกษาเรื่องนี้มายาวนานพอสมควรให้เห็นว่าบริบทระดับโลกตอนนี้เป็นยังไงบริบทระดับภูมิภาคเป็นอย่างไรรายละเอียดเดี๋ยวเราก็ช่วยทยอยมานะครับพวกเพื่อนฝูงเราที่จะร่วมงานกันก็จะให้รายละเอียดเพิ่มเติมธีมที่2ที่เราจัดต่อกันนะครับในวันแรกเปิดโอกาสให้ผู้แทนหรือตัวแทนของภาคสังคมภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเยาวชนนักศึกษากลุ่มผู้หญิงสตรีเด็กคนพิการจนกลุ่มน้อยชนเผ่านะฮะแรงงานเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเนี่ยได้มีโอกาสพูดว่าที่ผ่านมาในหลายๆเวทีวงการสัมมนาทั้งหลายแหล่คนเหล่านี้ไม่ค่อยมีโอกาสไม่มีปากเสียงเท่าที่ควรนั่นเราเปิดพื้นที่นะว่าให้เพื่อนๆคนเหล่านี้เนี่ยเสนอตัวอยากจะพูดปัญหาตัวเองแล้วเราคิดว่าความห่วงกังวลเขาจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาได้อย่างไรเพราะเราเชื่อว่าการบอกกล่าวเรื่องราวความทุกข์ยากของประชาชนนั้นเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เกิดความรู้สึกร่วมกันรับรู้ร่วมกันถ้าเรารู้สึกว่าเป็นปัญหาร่วมกันนะเราเป็นพี่น้องกันเราเจอปัญหาร่วมกันวันนี้พี่น้องสลามไทยพอพูดถึงปัญหาพี่น้องที่อินเดียที่เนปาลก็มันเป็นปัญหาคล้ายกันนะทำไมปัญหาเรื่องของความยากลำบากในการดำรงชีวิตอยู่ในเมืองหรือความยากจนเรื่องของการไร้บ้านไร้ที่อยู่อาศัยเป็นและในทางปฏิบัติรัฐบาลมีนโยบายอย่างไรในการแก้ไขคือเขารู้สึกว่าเป็นพี่น้องกันเพราะว่าประสบปัญหาประสบเคราะห์กรรมชะตากรรมแบบเดียวกันนั่นคือการสร้างความเรียนรู้และสร้างความเป็นอันเดียวกันที่เรียกว่า solidarity ระหว่างเพื่อนพ้องประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยากใกล้ชิดนั่นคือเวทีของภาคประชาชนล้วนในช่วงบ่ายของวันที่1 พฤศจิกายนนี้ช่วงวันที่2เรามี plenary ที่3เนี่ย plenary ที่4นะฮะเน้นไปเรื่องของตั้งหัวข้อในเรื่องของบันดุงนะบันดุง
revisiting บันดุงพวกเราหลายคนอาจจะไม่รู้จักบันดุงเป็นเมืองสำคัญเมืองหนึ่งในประเทศเป็นเมืองที่ผู้นำในประเทศต่างๆเขาไปตกลงหารือกันเมื่อ70 ปีก่อน60 ปีก่อน1965สงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงเมื่อ1945ก็คือ2480 10 ปีถัดมา1955 ก็มีการประชุมผู้นำนะครับเนื่องจากช่วงนั้นเริ่มมีปัญหาเรื่องสงครามเย็นขึ้นสงครามระหว่างลัทธิจักรนิยมกับสังคมนิยมคอมมิวนิสต์หรือไม่ก็ตามมันเป็นการแตกขั้วขณะเดียวกันกลุ่มผู้นำกลุ่มหนึ่งก็ไปคุยกันไม่รู้จะวางตัวยังไงก็ต้องวางตัวให้เป็นไม่ฝักฝ่ายใดหรือฝ่ายหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในการวางตัวเพื่อไม่ให้ตกเป็นอะไรนะเป็นเหยื่อของการที่จะผิดบังไปเข้าข้างหนึ่งเข้าข้างใดเพราะว่ามันจะมีปัญหาผลกระทบต่อประเทศเขาก็ตั้งเป็นกลุ่มประเทศไม่ฝักฝ่ายใดเกิดนอนอะไรกระบวนการนี้เป็นต้นนี้ก็เกิดขึ้นมาในขณะเดียวกันภาคประชาชนก็เริ่มมีการประสานความร่วมมือกันในพวกยิ่งประเทศที่กำลังพัฒนาและการต่อสู้กับปัญหาเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชนเรื่องของสิทธิมนุษยชนเรื่องของความยากลำบากในการพัฒนาครับในวันที่2มีการเราก็มีการคุยกันเรื่องการประเมินผลการถอดบทเรียนจากวันดูแล้วก็มิติของความร่วมมือระหว่างประชาชนกับประชาชนมีเป็นยังไงรวมทั้งเรื่องของประเทศที่กำลังพัฒนาเรียกว่า South Collaboration South ในประเทศกลุ่มประเทศภาคใต้กลุ่มประเทศในนัยยะทางสังคมการเมืองคือประเทศที่กำลังพัฒนาหลายประเทศหลายคนบอกว่าประเทศด้อยพัฒนาไม่น่าฟังที่ประเทศกำลังพัฒนาเป็นความร่วมมือระหว่างภาคประชาชนในกลุ่มประเทศใต้ระหว่างไทยกับแอฟริกากับลาตินอเมริกาที่อยู่ในจุดที่ยังไม่ได้พัฒนาถือเป็นความร่วมมือที่สำคัญในการที่นำไปสู่การแก้ไขเปลี่ยนแปลงถึงนโยบายในระดับโลกที่จะต้องต่อก่อนองค์กรโลกกระบาดทั้งหลายเลยไม่ว่าจะIMF แบงก์WTO หรืออะไรเนี่ยวันที่3นะครับวันที่3พฤศจิกายนนี้เราก็จัดพลีนารีนี่ก็เป็นการประชุมห้องใหญ่ในหัวข้อเรื่องถอดบทเรียนกระบวนการทางสังคมในภูมิภาคเอเชียซึ่งจะมีตัวแทนของภาคส่วนต่างๆที่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์มีทั้งเยาวชนทั้งผู้สูงวัยแลกเปลี่ยนกันคึกคักมากว่ามองปัญหาตรงนี้ยังไงในที่นี้มีข้อสรุปในเชิงที่ว่าความร่วมมือระหว่างวัยต่างๆนี้ก็ไม่ใช่เป็นปัญหาอะไรสักเท่าไหร่นะเรามีเปิดใจต่อกันเพราะว่าในประเทศก็เกิดปัญหาเรื่องของบทบาทของ Gen Z กับกระบวนการทางสังคมหรือว่าตรงนี้ก็เป็นการถอดบทเรียนออกมาด้านหนึ่งมันก็มีปัญหาอยู่จริงในขณะเดียวกันมันก็มีการวิธีการแก้ไขปัญหานะครับวันที่4นะครับเช้าเมื่อวานนี้เราก็มีการประชุมพลีนารีอันที่5ในหัวข้อเรื่องของสถานการณ์โศกนาฏกรรมในกาซาของเมืองในปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครองแล้วก็ถูกปิดขับอย่างรุนแรงประชาชนได้รับผลกระทบอย่างน้อยสูญเสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่า 30,000 คนบาดเจ็บล้มตายคนอยากหิวโหยตอนนี้เนี่ยมากมายกว่าโหราซึ่งก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือเป็นอาชญากรรมต่อเนื่องชาติซึ่งเป็นประเด็นที่มีความสำคัญแล้วก็หยิบยกขึ้นมานี่คือสาระสำคัญโดยหลักๆนะครับในวงประชุมระดับใหญ่เป็นห้องประชุมที่เราใช้ประชุมที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับนอกเหนือจากนี้เราจะมีเวิร์กช็อปเรียกว่าพาราเลลเวิร์กช็อปการประชุมกลุ่มปฏิบัติการคู่ขนานเนี่ยประมาณ65หัวข้อด้วยกันซึ่งมันขอบข่ายกว้างขวางมากมีครอบคลุมกับทุกเรื่องนะครับและเมื่อเช้านี้นะครับเราก็ให้แต่ละเวิร์กช็อปที่เกี่ยวข้องกับธีมใดไม่ว่าจะเป็นธีมที่มีส่วนธีมเรื่องสันติภาพธีมเรื่องภูมิอากาศไปประชุมหารือกันเพื่อถอดบทเรียนเพิ่มเติมแบ่งปันประสบการณ์กันและหาข้อสรุปร่วมกันว่าเราจะมีความร่วมมือกันซึ่งกลุ่มต่างๆจะนำเสนอต่อที่ประชุมใหญ่ในช่วงบ่าย2 โมงนี้นะครับถ้าเป็นท่านใดยังพอเวลาก็รับฟังก็จะเห็นได้ข้อมูลที่เต็มรูปแบบอันนี้เป็นการให้ภาพรวมของในส่วนของเนื้อหาที่เกี่ยวขึ้นนะครับและบทรายงานรายละเอียดต่างเราจะทยอยมาให้สื่อมวลชนได้เกิดการรับทราบขอบคุณครับค่ะขอบคุณค่ะคุณบุญแทนก็ฟังภาษาไทยตอนนี้ฉับไปนะคะก็
เอ่อท่านเตรียมตัวฟังภาษาอังกฤษแต่ว่าถ้าท่านยังไม่มีหูฟังก็เตรียมเลยนะคะเรามีรากแปลภาษาไทยเราจะเริ่มในการนำเสนอเรียกว่าประสบการณ์คงไม่สามารถนำเสนอทั้งหมดของการพูดคุยในแต่ละเวิร์กช็อปแต่ว่าจะเอามาแบบเป็นน้ำจิ้มประมาณนั้นนะคะเพื่อที่จะนำไปสู่ข้อเสนอต่อสาธารณชนทั้งในประเทศแล้วก็ทั่วโลกก็จะขอเริ่มนะคะความจริงเราอยากจะเริ่มไปที่คุณคาราซอนนะคะคุณคาราซอนจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง decolonization peace and security ก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของจักรวรรดินิยมสมัยใหม่เรื่องของสันติภาพแล้วก็ความมั่นคงนะคะก็please please tell us what you have learned from this finding. Thank you, Ladawan. This is in the final session that we had just this morning. We formalized the change of the peace and security circle into decolonization, peace and justice. So it would thus be named as such. In terms of making it more grounded on the lived realities of new colonies and the existing colonies of this day, as well as to highlight that there is no real security or peace without justice. So this thematic session on peace and security would now be called Decolonization, Peace and Justice. As you can see, these thematic circles have adopted an emphasis on two areas in the region. In the sense that we could see the convergence of the different experience in terms of being occupied territories, the ongoing war and occupation, as well as the current injustice that is going on in Asia and the Pacific. So we have focused in particular on Palestine and Myanmar. So as a response, first one, responding to the Palestine Social Forum communique, we have resolved, and this is a resolution that we have agreed upon just this morning, to continue the condemnation of the Israeli crimes and violations of international law. We further condemn the mass displacement of Gaza's population and affirms its determination to resist by all possible means the Israeli plans of ethnic cleansing of the Palestinian people, whether in the Gaza Strip, the West Bank, or any part of the historic Palestine. We can provide you with a copy of the whole thing, but I just tried to come up with a highlight. We call for regional and global solidarity. In the face of the ongoing Israeli aggression and systematic violations of international law, we have emphasized that solidarity must not remain as symbolic or rhetorical, but must be translated into tangible political, economic, and social action to hold the Israeli government accountable and to support the steadfastness of the Palestinian people. We also recognize the effectivity of boycott, divestment, and sanction as a way of resistance and fighting back and
expressing our solidarity in many parts of the world. Also, the continuing commitment to freedom, justice, and self-determination of the Palestinian people. The continuing support for Palestinian women and political prisoners. We wish to highlight the central role of the Palestinian women in the struggle for liberation, recognizing their resiliency, leadership, and the specific forms of oppression they endure under military occupation. We also call for the release of political prisoners, especially the women and children, and those that are sick and marginalized. There is also the expression of hope, the struggle, and the promise of liberation. We believe that with absolute confidence in the steadfastness and courage of the Palestinian people, who continue to resist despite decades of dispossession and siege. Second, here are the resolutions on Myanmar. First, invest in and protect the feminist LGBTQ A plus and grassroots leadership. The international actors should provide sustained, flexible funding and protection for feminist LGBTQA plus youth and community-based networks, leading humanitarian support, civil resistance, and peace building. There is the need to strengthen cross-movement solidarity and feminist peace-building models. We also call for boycott and divestment of corporations complicit in the military coup in Myanmar. In accordance with the spirit of the boycott, divestment, and sanctions movement, we call for the boycott and divestment of corporations and companies profiting from the continuation of the illegal military coup in Burma, especially those who are directly profiting from the sale of fuel, arms, and military weapons. A call for women migrant workers' rights protection. There is need to promote gender equality and protection of women migrant workers that are centered in achieving inclusive and just societies. And of course, the guarantee of decent work and social security, healthcare, and safe migration pathways that are essential to safeguard their dignity and resilience. There is the recognition to recognize Myanmar as a regional and global crisis, as I have said earlier. A resolution on peace building. This is the third resolution from this thematic circle, and there are 7 points here. First, the peace audit of education for young people to shift the lens of pedagogical approaches from violence to peace actions. Second, setting up a peace ministry, the recommendation as well. Ensuring representative. Shorter. Okay. Let me go to, and I think this is very important, the cross-cutting action items. From what I have earlier said, no? Reframing work as a decolonization work as well. Peace work is not just the absence of weapons and war, but it's also needed to reframe our discourse. And of
course, strengthen people-to-people solidarity, which we have been trying to do, but we should do better, as we said. Counter disinformation architecture. This has been taken up during the sessions. In terms of the Palestinian solidarity, I have read that out with you. Peace building resolutions, next steps, strategic next steps is to unify our messaging, which is very important these days. Building cross-struggle campaigns, expand BDS and boycott strategies, invest in feminist and grassroots leadership, counter disinformation, institutional peace, institutionalized peace. So the three pillars of action that we recommend: expose and resist militarism and colonial violence through BDS, sanctions, and accountability. Of course, the strengthening of grassroots solidarity and feminist leadership. Finally, this is our conclusion. Resist oppression and expose and resist militarism, colonial violence, authoritarianism, and disinformation. Second, solidarity in struggle. Strengthen people-to-people solidarity, feminist and grassroots leadership, and cross-movement alliances. And finally, last, the most important, is that we have to institutionalize peace with justice through education, ministries, funds, and inclusive frameworks rooted in justice. In other words, and finally, our work is not easy. It is a lot of hard work, but it is very important to start from the basic. There is no alternative but for us to improve our communication. We have to organize, to mobilize, and to be in solidarity. Thank you very much, Cora. I know it is very hard to make it short. คือคุณคอร่าเนี่ยเป็นนักกิจกรรมด้านสิทธิมนุษยชนมายาวนานแทบจะเรียกว่าตลอดชีวิตในการต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนที่ประเทศฟิลิปปินส์แล้วก็ในเอเชียแปซิฟิกทำงานหนักมากนะคะก็ขอบคุณคอร่า for your presentation and your behavior here so ดังนั้นจะขอต่อไปเลยนะคะถ้าต่อไปเนี่ยจะเชิญคุณมีรามาพูดเกี่ยวกับเรื่องความยุติธรรมทางภูมิอากาศภูมินิเวศเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะกระทบกับเราเนี่ยหน้าฝนหน้าหนาวอะไรก็ไม่รู้ฉันจะงงไปหมดแล้วนะคะ Okay please translate in English not in Thai sometimes นะบางครั้งก็งงกันแปลไทยเป็นอังกฤษเป็นไทยโอเคค่ะคนต่อไปนะคะจะเชิญคุณมีราบัตรนะคะจากบังกลาเทศมาพูดเกี่ยวกับเรื่องความยุติธรรมทางภูมินิเวศนะคะ please มีราบัตร now is your turn Thank you. try to be concise Yeah. Thank you. Can everyone hear me? Yeah. I just wanted to start with, I really wish we were living in a world where civil society did not have to present this many demands, but here we are. So on climate, we discussed quite a few things, particularly on the need for the movement in Asia and Pacific to be youth-led and to center the needs and demands of young people as we go forward. As climate activists, as civil society, we reject all the false solutions that cater to governments and corporations. Hold this way. Okay, so just to first build on the last speaker as well, again, as climate activists, we see the link between conflict, we see the link between war, we see the link between the war in Palestine right now.
And we as climate activists stand with the people facing conflict, and we see the close link that. Is it better now? Yeah. And we call for an end to war, and we also see the links that war causes on climate, and we urgently call for a fairer world, a more peaceful world. So we reject all false solutions that cater to governments and corporations, that commodify nature and exploit communities. We see false solutions like carbon trading, nuclear energy, climate smart agriculture, and technocratic solutions like carbon capture and storage. We want the solutions to be people-centered and planet-centered and not technocratic. We want them to be people-centered. We, as the society, we want to bridge grassroots movement leaders and the gap between science and researchers. We want to bridge the differences between technical jargon in climate, and we want to make the movement again more accessible to people. On that, we call for direct funding to the communities. We are against the flow of money to intermediaries. We want direct funding, accessible funding, funding that people can use directly for communities. On that, we say no to climate loans. We say no to extractive processes that will worsen inequalities in countries. Um, we need adequate, predictable, and non-debt creating climate finance. We call for finance from taxing the rich. We call for cancellation of fossil fuel subsidies. And we are against for funds being channeled to militarization and war without any conditionalities and intermediaries. We call for transboundary and transnational laws. We understand that the conflict, that the climate crisis is transboundary. It is not seeing boundaries, so we need solutions that work across borders. We are taking notice of the shrinking civic space, and we call for expanded right to expression. We call for the right to information. We call for a reduction of threats to activists. We want transparency and accountability of companies and their data, and transparency in what they're supporting and why they're supporting. And we also want more accountability and fairness around the climate initiatives that companies and corporations are supporting. We call for support for community research and people's voices, and we call for more space for communities to sit at decision-making table. And we call for an urgent rethinking of economy, and GDP being one of the markers, and we call for GDP alternatives that are feminist, decolonial, and ecologically just, that think about people and the planet. We call for feminist climate action. We call for convergence of climate movements with other movements, and I think APSF has been a great forum for that. And we call for more spaces where we can, as climate movement, talk to other civil society actors. We call for secure housing, land rights, and settlement level resilience. We call for dignified, safe, gender just conditions for informal care and marginalized workers. We call for community-led urban and climate planning grounded in feminist, anti-caste, and ecological justice. We call for public investment and resilience. We reject privatization of climate initiatives. We are against displacement, we are against gentrification, and we are against securitization and conflict. We ask that policies be shaped by lived realities of caste, gender, migration, disability, and labor. And we urgently call for linking local strugglers to national climate plans as well as global frameworks. And we again reiterating the call that the movement going forward has to be led by young people, and we ask for more space urgently for young people to lead climate action. Thank you. Thank you, Mira. You're very concise. That's great. ขอบคุณมากค่ะคุณมีราจากบังกลาเทศนะคะบังกลาเทศนี่ก็เราก็ทราบเนี่ยเจอปัญหาเรื่องของ climate change กระทบอย่างหนักชีวิตผู้คนสูญเสียนะคะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของโลกที่คาดการณ์เราไม่ได้ต่อไปนะคะจะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับความยุติธรรมทางการเงินแล้วก็เศรษฐกิจเรื่องของความเหลื่อมล้ำนะคะปัญหาของโลกที่เราแก้ไปต่อสู้กับผู้มีอำนาจทั้งหลายนะคะเขาคงต้องต่อสู้ต่อไปกับบรรดาอำนาจทั้งหลายที่ยังคงอยู่ในประเทศไทยโดยจะมีในโลกนี้นะครับผู้มีอำนาจของโลกโดยจะมีคุณอนุชารอนะคะจากโฟกัส Global South
นะคะเป็นคนอินเดียทำงานที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็ต่อสู้เรื่องนี้มาโดยตลอดกับคุณสุนทรีแท้กิ่งนะคะในส่วนของประเทศไทยก็อนุชาให้ดูจะสตาร์ทวิวเล็กวิววิสุนทรีวิวก็ว่าจะอยู่ Thank you so much. Firstly, I think it's been a privilege to be part of this gathering at such a critical juncture where we've been taking up so many very, very topical conversations. There have been rich discussions and we brought together different strands of work across the grassroots, activists, policy, research, and systemic interventions, really. And I think that is something that comes up very much in the current topic that we have been dealing with. This has been very much a moment to, for dialogues, intergenerational sort of putting the spotlight on gender, youth, marginalization, and a sharing of experiences and lessons and strategies. And we do look forward to taking this process ahead. I think that almost gives us a bit of a disclaimer that we're not as structured with statements and otherwise, but this has really been a moment to pull together what it means to be looking at, economic justice and financial justice in this particular time. And we were very, very, like I said, privileged in a way to have such different representations in the room and, that have picked up from the discussions that have happened in over the past few days. I'm only going to be able to give you the highlights, but I think that gives us the whole sort of scope and canvas at which we are playing. There has been a lot of discussions around the rights of informal workers, issues of migration, even for that matter, public services, which link very much with issues of economic and social justice, particularly around cities, infrastructure, when we talk about basic services, public goods, and it's sort of the governance what the government was supposed to give to the people, and otherwise the public economy, for instance. Those are elements that have been brought out. In this regard, a lot of issues, both in terms of the challenges as well as the work that one is doing around areas of social protection, issues around migrant rights, upholding them both nationally at one level. That is something that is a struggle that is happening at many levels, but I think what was also spotlighted in a very big way were the transnational issues around migration, and I think that is something that is very, very critical and core to a lot of what countries in Asia are facing. There are certainly, I think, this is also picking up from the momentum around tax. Conversations around tax justice, how they link with the public system, the current challenges that we see very much that face it, and perhaps also how does one talk together, work together, move together in ensuring tax justice, not only in terms of system, how the system works, but how the benefits of such taxation actually accrue to the people. And I think that was something, making that link really was something that has come up again and again and again and again. This links to issues around wage theft, both nationally, internationally, and those, at the national level and otherwise, and perhaps at the international level as well, we are very much talking about the corporate capture of governance, which has pushed back issues of regulation, the capacities and mechanisms that we have to fight for our rights in such situations is something that's come up very well. And I think it links back in many ways to both the challenges that we face in terms of as well as the demands for social protection. But again, who are we looking at when we're talking about it? This is also a very complex sort of scenario that we're looking at. A larger, an equally large issue that we see playing out both nationally and globally is that of debt. From household debt to international sovereign debt that is constraining our room for any level of well-being, any level of sovereignty that is being impinged on is something that we are dealing with. A hugely relevant conversation which tends to get sidelined. It's coming up in very many ways, but I think it is also important to see how social movements and people look at it, is that of care work. And we could be going the WEF way on how we look at it, but really, what does it mean for communities? What does it look from the point of view of women? Because we do see them carrying the burden of economic productivity, so to speak, in many of the spaces. And one of the other, which also put the issue of women workers, the issue of work and dignity, and very much in the center.
a larger frame again, I think we are going a little back and forth, but how all of this has been linked with issues of free trade, with finance, with sort of FDI, investment issues, and I think a larger critique of financial capitalism, and issues around regulation. I think even in the larger thing in contextual terms of illicit financial flows, who gets to? I mean, are we talking about the oligarchy that leads the international financial and monetary system, or are we talking about real, or is there a room for people-centered governance in that space? In terms of then we really started somewhat looking at, and I think, sorry, just to extend that a little more, while we spoke about workers, we spoke about rights, we were also looking at issues around financial and economic inclusion that work when we're dealing with collective rights, when we're looking at small-scale food producers, when we are looking at indigenous peoples, how this impinges on issues around the commons, for example, issues around land, which seems to be like really where all the attacks and assaults and sort of push forward is happening in terms of the exploitation. And I think again linked with this very much was the current sort of preference that we see in dominant paradigms around the blue and the green economy, that in that sense. And then while we had opened up all of these conversations, I think looking forward to look at where we see hope. And there was talk about a number of multilateral processes that are being pushed forward in the coming weeks, where we should be taking our messaging. We take very much a lot of hope from all of these voices have come from movements on the ground. There are already struggles underway, and perhaps the next step is to be linking them much further, to looking at how we can learn together, how we can act together. And I think that's the general direction that this conversation would be taking, and how do we not only look at but foreground the alternatives. In that sense, for example, so a clear sort of contrast to when we see corporatization and a sort of exploitative mechanisms, we also have the possibility of solidarity economies, and those are the kind of alternatives that are being brought to the table. So we need for voices to be able to be brought up. So I mean, I think we come back to a larger, broader strokes in terms of where we would be taking it, but I believe a stronger understanding and a basis for collaborating and working together towards this other world that is possible is something that we really look to be taking forward very much in the coming time, weeks, months ahead. Thank you so much. Thank you, Anusha, for your very interesting. So let ask Kun Suntari to speak to wrap up. Not wrap up but add some point ไม่ได้จะสรุปแต่ว่าจะเพิ่มบางประเด็นสิ่งที่เราพูดกันมากนะคะแล้วก็คิดว่าเราต้องย้ำตรงนี้ก็คือความยากจนข้นแค้นของผู้คนมันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นบุญธรรมกรรมแต่งแต่เป็นเพราะว่า2เหตุผลนะอันนี้เราคุยกันในหลายเวทีหนึ่งคือการกระจายความมั่งคั่งของสังคมมันไม่ยุติธรรมความมั่งคั่งของสังคมเนี่ยมันเป็นไปเพื่อภาคธุรกิจผลของมันก็คือทำให้มันมีช่องว่างอย่างมากมายระหว่างคนจนและคนรวยอันที่สองเราไม่สามารถจะควบคุมนโยบายของรัฐเพื่อที่จะสร้างความเป็นธรรมในสังคมได้อันนี้คือประเด็นคือปัญหาของเราตอนนี้ที่ไม่ว่าจะชนชั้นผู้ใช้แรงงานไม่ว่าจะชาวนาไม่ว่าจะแรงงานข้ามชาติต้องเผชิญอยู่ก็คือสิ่งนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นที่เราพูดกันมากก็คือว่าความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่สามารถแยกออกจากระบบการเมืองถ้าเราต้องการจะเห็นความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจเราต้องคอนโทรลเราต้องควบคุมการตัดสินใจในทางนโยบายของรัฐให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเศรษฐกิจมันสัมพันธ์กับความเป็นประชาธิปไตยถ้าประชาชนสามารถมีรัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยและฟังเสียงประชาชนได้ความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจมันจะเกิดขึ้นได้เราก็มีความหวังเช่นนั้นถ้าโลกข้างหน้าที่เราอยากเห็นที่มันยุติธรรมพอที่มันดีพอสำหรับทุกคนก็คือโลกที่ต้องเป็น
ประชาธิปไตยด้วยนะคะแล้วก็ช่วยกันสร้างความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจไปพร้อมๆกับสร้างประชาธิปไตยทางการเมืองค่ะขอบคุณคุณสุนทรีนะคะ อันนี้ก็เป็นหัวใจเป็นสาระสำคัญของการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจเพื่อความยุติธรรมของโลกใบนี้เวลาเราพูดถึงโลกนี้ไม่ใช่เฉพาะประชาชนนะคะก็รวมตลอดทั้งหมดทั้งสิ่งแวดล้อมสรรพสัตว์ทั้งหลายสรรพสิ่งที่เป็นอยู่เมื่อกี้คุณสุนทรีพูดถึงประชาธิปไตยนะคะเวทีนี้คงจะไม่สมบูรณ์ถ้าไม่มีการพูดถึงปัญหาประชาธิปไตยและการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นทั่วโลกก็จะขอให้คุณบุญแทนนะคะโดยคือมันเรื่องมันเยอะจริงๆนะคะแต่ทำงานให้เรื่องเยอะมันพูดให้สั้นมันก็อาจจะไม่ได้รสชาติก็ใจคุณบุญแทนเนี่ยก่อนที่เราจะตบท้ายนะคะด้วยคุณอาโชซาวจากเซนิเกิลซึ่งจะพูดถึงอนาคตพูดถึง World Social Forum ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าเชิญคุณบุญแทนค่ะคุณครับคุณรัตวันขออนุญาตสั้นๆแล้วกันนะครับเมื่อเช้าเรามีการประชุมหารือกันอย่างไปตามทีมนี้ในกลุ่มจริงๆแล้วในบรรดา65เวิร์กช็อปของการจัดงานใน PSF ตรงนี้เนี่ยนะประมาณ28เวิร์กช็อปที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสินชนเกือบครึ่งเพราะนั้นจะเห็นว่าโอ้โหเรื่องการละเมิดสินชนนี่มากมายของเวลาในทุกท่านคุยกันมากมายนะพยายามอัปเดตซึ่งกันและกันมีปัญหาตั้งแต่เรื่องของการเลือกปฏิบัติต่อกลุ่มนิวดาลิกว่าถ้าเมืองไทยเขาเรียกว่าจันทานวรรณะชนชั้นต่างๆเนี่ยนี่เขาก็ได้รับผลกระทบอย่างมากมายอยู่ระบบวรรณะในอินเดียก็ยังเกิดขึ้นอยู่ในเนปาลก็ยังเกิดขึ้นในสังคมมีเรื่องของการดูแลที่มีต่อชนกลุ่มน้อยในพื้นที่ต่างๆนะครับเรื่องของชนพื้นเมืองที่เราเรียกว่า indigenous people บางคนบางรัฐบาลก็ไม่ชอบคำว่า indigenous people ก็จะเรียกว่าเป็นชาติพันธุ์หรือเป็นชนเผ่าอะไรก็แล้วแต่ในนี้เพื่อไว้บอกว่าไม่มีในสารระบบรัฐในบางประเทศก็เป็นปัญหาที่ประชาชนคนเล็กคนน้อยเหล่านี้นะครับเรื่องของกลุ่มเกษตรกรชาวไร่ชาวนาที่ไร่ที่ดินการต่อสู้เรื่องของการมีสิทธิในที่ดินทำกินหรือทำการผลิตเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญและยิ่งได้รับผลกระทบจากโลกาภิวัตน์ทางเศรษฐกิจที่ทุนขนาดใหญ่เข้ามาแสวงประโยชน์แล้วก็เข้ามายึดครองนะครับประกอบกับการที่นโยบายของรัฐในประเทศเนี่ยเปิดทางให้กับเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าอะไรนะเปิดแบบ EC บ้านเราเนี่ยเขตเศรษฐกิจพิเศษอย่างนี้นะนี่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในหลายประเทศที่ไม่ใช่เฉพาะคนไทยเรื่องของการเปิดโอกาสให้ประเทศต่างๆเข้ามาลงทุนแบบพวกองค์การส่งเสริมการลงทุน BOI ในบ้านเรานี่ก็เป็นปัญหาในหลายประเทศเช่นกันขณะที่แทนที่รัฐจะให้ความสนับสนุนกับประชาชนที่อาจจะตกเป็นเหยื่อในผลกระทบจากการพัฒนาหรือการลงทุนจากต่างประเทศแต่กลับไปซับซิดีให้กับบริษัททุนที่จะเข้ามาลงทุนมันเหมือนกับว่าเอาเนื้อหนูปากเนื้อช้างยังไงอย่างนั้นก็คือประชาชนยิ่งแย่ลงไม่สามารถเข้าถึงอำนาจหรือเข้าถึงสิทธิทางเศรษฐกิจในด้านใดๆได้เลยบางทีเราพูดถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันครอบคลุมด้านสิทธิทางเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมการเมืองสิ่งแวดล้อมนะครับเมื่อปีแล้วเองสหประชาชาติเพิ่งลงมติรับรองปฏิญญาเรื่องของสิทธิมนุษยชนด้านสิ่งแวดล้อมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่อาเซียนก็เพิ่งจะมารับรองเรื่องของกรอบปฏิญญาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสิทธิมนุษยชนสิ่งแวดล้อมจริงๆก็เป็นโอกาสสำคัญโอกาสหนึ่งแหละแต่ว่ามันก็เป็นการบ่งบอกว่ารัฐเริ่มใส่ใจมากขึ้นแต่ใส่ใจมากขึ้นแบบไหนยังไม่ทราบนะครับการออกเป็นปฏิญญาถ้าไม่สามารถนำมาสู่การแปลงให้เป็นการปฏิบัติที่เป็นจริงเนี่ยก็คงจะไม่มีประโยชน์นะครับกับหลายเอกสารที่เกิดขึ้นมาปัญหาที่เกิดขึ้นกับกลุ่มผู้หญิงสตรีทั้งหลายแหล่โดยเฉพาะยิ่งประเทศที่ตกอยู่ในสถานะสงครามหรือกึ่งสงครามที่มีความขัดแย้งด้านอาวุธไม่ว่าจะเป็นพม่าก็ดีนะครับหรือว่าตะวันออกกลางที่ปาเลสไตน์ที่ดินแดนเขตยึดครองเวสต์แบงก์หรือว่ากาซานี่ก็ดีอย่างที่ได้กลับให้ทราบแล้วว่าจริงๆแล้วผู้สูญเสียชีวิตมากมายโหฬารไม่ใช่เกิดจากสงครามอย่างเดียวแต่เกิดจากการที่ประชาชนเหล่านั้นอดอยากหิวโหยบ้านเมืองถูกพังทลายยับเยินไม่มีหลงเหลือนะฮะในขณะที่ถูกกดดันให้ไปอยู่ที่เมืองหนึ่งนะอยู่ที่ชายแดนกำลังจะตกทะเลอยู่แล้ว
แต่ขณะเดียวกันมีกระบวนการด้านมนุษยธรรมเข้าไปนะล่องเรือจะเข้าไปให้ความช่วยเหลือแต่ก็ถูกปฏิบัติการของมหาอำนาจและรัฐบาลอิสราเอลนี้ปิดกั้นแล้วในที่ก็ถูกโจมเรือที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือนั้นมาเยอะสิ่งต่างเหล่านี้เป็นวิกฤตมนุษยธรรมระหว่างประเทศที่ประชาคมโลกต้องให้ความใส่ใจเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่ทางโคราชได้กล่าวมาเนี่ยมันไปโยงในเรื่องของสิทธิเรื่องของสันติภาพมันไปโยงถึงเรื่องมิติทางเศรษฐกิจสังคมมันโยงกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาเนี่ยเรามองบริบทตรงนี้เป็นภาพรวมหลักๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนอกจากเรื่องของการตักตวงผลประโยชน์ในรูปแบบต่างๆนะครับที่ประเทศลงทุนประเทศมหาอำนาจเข้ามาอันนี้เราก็เจอกับมิติด้านชุมชนการละเมิดในรูปแบบใหม่ๆนะครับโดยภาคธุรกิจล่าสุดนี้ก็คือเรื่องของ AI ปัญญาประดิษฐ์ Artificial Intelligence หลายคนสนุกสนานกับการใช้ ChatGPT แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงก็คือประเทศมหาอำนาจหลายประเทศทุ่มทุนมโหฬารอีลอนมัสก์ก็ทุ่มทุนมโหฬารหลายล้านล้านอีกนะครับเพื่อมาสนับสนุน AI ปัญหาคือ AI จะมาแทนที่มนุษย์หรือเปล่ารัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์ประกาศทุ่มนโยบายขนาดหนักหลายแสนล้านเหรียญมาให้กับ AI อย่างมุ่งเน้นไปเรื่องของการสร้างกำลังน่าสนใจมากเป็นรูปแบบใหม่ที่จะเอา AI มาจัดการเรื่องต่อไปมนุษย์อาจจะไม่หลงเหลือเพราะว่าอาจจะยิงเข้าไปถึงกรุงโซลอะไรทั้งนี้นะเพราะนั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากแต่ประชาชนทั่วไปยังสนุกสนานเพราะว่าไม่เข้าใจว่า AI มันคืออะไรนะมันมีความลึกลับซับซ้อนขนาดไหนมันอาจจะเป็นเครื่องมือเป็นการพัฒนาวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่มีความก้าวหน้าแต่มันก็มีทั้งภาพลบและภาพบวกซึ่งตรงนี้ประชาชนต้องมีความทำความเข้าใจรัฐเองก็ต้องมีนโยบายที่ชัดเจนว่าจะจัดการปัญหานี้เรื่องสแกมเมอร์ก็เป็นเรื่องเล็กๆยุบยิบมากเลยในกรอบของ AI ที่ตรงนี้เองก็เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นแต่เป็นเรื่องที่เราต้องศึกษาติดตามกันต่อไปว่าจะจัดการกับปัญหารูปแบบใหม่ๆอย่างนี้อย่างไร ขอบคุณค่ะคุณผู้แทนต่อสู้เรื่องของสิทธิมนุษยชนมาตลอดชีวิตก็ยังต้องทำต่อไปนะคะถึงแม้จะเกษียณแล้วก็ตามที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็เกษียณกันแล้วตอนนั้นนะคะก็หวังว่าคนรุ่นใหม่อีกไม่นานนะคะคนรุ่นใหม่ก็จะต้องรับรู้ช่วยกันขับเคลื่อนช่วยกันผลักดันไม่ให้คือเราต้องช่วยกันเปลี่ยนโลกนะคะถ้าเราไม่เปลี่ยนโลกมันจะเปลี่ยนเราเองกลายเป็นอย่างไรนะเป็นหุ่นยนต์คือหมดคุณค่าเป็นโรบอทไปถัดจากคุณแทนแล้วจะขอจบด้วยอาจจะพูดถึงอนาคตของการขับเคลื่อนของการเคลื่อนไหวของภาคประชาสังคมของภาคประชาชนว่าจากเอเชียแปซิฟิกโซเชียลฟอรัมครั้งนี้นะคะมหกรรมเวทีภาคประชาสังคมที่เกิดขึ้นซึ่งเราจะพยายามขับเคลื่อนต่อไปนะคะจากประเทศหนึ่งจะไปสู่ประเทศหนึ่งในภูมิภาคนี้แต่ตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของมหกรรมโลกก็อยากจะให้คุณอาโดซาวจากเซนิเกอร์นะคะอาโดซาวจากเซนิเกอร์นี้มีคนประทับว่าเยาวชนพอพูดถึงเยาวชนก็มาแหมมันทันอกทันใจนะคะก็ excuse me we have to hear the voice of the young the voice of the future first before we will end it with by your speech น้องเชิญเลยนะคะ Okay is it okay if I stand ภาษาไทยเอาภาษาไทยค่ะโอเคได้ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวขอพูดภาษาไทยนะคะภาษาอังกฤษได้ไหม Okay my name is Amy I'm representing Save the Children Thailand but also representing the voices of children and youth in Thailand as well but before I started talking about this I want to ask you to think about yourself when you were younger. Did you have the space to talk about your rights? Did you have the space to talk about the rights of others? It's very hard to find that space, right? Even now for the children and youth, and in Thailand, but it's the shrinking civic space as well. So yesterday we hosted a circle to talk about this, and we have
diverse children and youth from Thailand, ranging the age from like 17 to 22. High school students to university students to just like fresh graduates, and they are from the deep south of Thailand, from Bangkok, from Greater Bangkok, and like the other regions of Thailand as well. They represent the issues that they live with every day. So we want to highlight how the freedom of expression is crucial to their lives, and I want to have like 4 quick points to talk about this. First, about ending exclusion and rights violations in schools. The hierarchical system, patriarchal system in schools and regulations silence children's voices. So, such as like the hairstyles and uniforms that do not align with children's rights, bodily autonomy as well, especially for LGBTIQ plus children. So, many children and youth face conversion attempts, and having them to force to wear the hairstyles and haircuts not according to their gender identity, and this harms their mental health. A lot of students face discrimination from teachers and violence from teachers, and teachers never have to face any repercussions. We call for comprehensive sexuality education, including on the topic of sexual orientation, gender identity, gender expression, and sex characteristics, also these. The creation, the creation of safe environments for all children, and for teachers to be held accountable in cases of rights violations. Secondly, we aim for expand civic space for youth participation in the conflict-affected deep south of Thailand. Children and youth in the most southern borders provinces are affected by violence and state control through special security laws. Youth gatherings and expressions are often stigmatized as threats to national security. We urge the government to end harassment, rights violations, and arbitrary arrests. We also call to end hate-driven narratives against children and youth in the deep south of Thailand, and for children and youth to be allowed to tell their own stories, their own narratives, so that the public can access diverse and accurate information rather than distorted portrayals. Third, for the freedom of movement and activism for the environment, children and youth have the right to express their concerns about the environmental crisis and climate change. We call the state and the society to support learning spaces for children and youth to participate in environmental issues and climate justice, to raise awareness and to prepare for impacts of the global warming, where children must have active role in policy making and deciding what environmental measures mean to them. Fourth one and the last one, we need to protect bodily autonomy, freedom to ask questions, and freedom of expression of children and youth. We affirm that every child has the right to bodily autonomy and must be protected from all forms of violence. We call to an end of violent punishments and rights violations, and we need spaces where children can freely ask questions in the education system and to monitor the policies as well. Children have the right to express themselves and assemble peacefully in public spaces. So if to have only 2 key demands, this is what we would like to ask for. First is to end all forms of violence against children and youth, ensure safe spaces where meaningful participation in all areas, including environmental policy making, peace building, and human rights education. Second, respect the rights of all children and youth in all their diversity, gender, culture, and opinions. We believe that the voices of children and youth are the vital force in building a democratic society that respects the rights and dignity for all. Thank you. Hello ค่ะขอบคุณครับที่ช่วยทำให้โลกมีอนาคตมากขึ้นอาจจะมีความสดใสมากขึ้น นะคะเราอนาคตเราก็ต้องฝากในน้ำมือของเยาวชนคนรุ่นใหม่ค่ะเราจะจบการแถลงข่าวนะคะด้วยการนำเสนอของคุณอาโดซาวจากซินิเกิล
ซึ่งมีแผนที่จะจัด World Social Forum คือเวทีแบบเนี้ยในระดับโลกที่เบนินเซนิกัลคอโตนัวนะโอเค sorry so please Adolfo Thank you. Thank you everybody, and thank also the organizers of this great event as a Pacific Social Forum. And thank you, Buntan, and congratulations with your colleagues for this well-organized event. And thanks also for opening your arms, opening your doors, and to let us participate in this great event, and also to share our vision, our memories, and also to share about the next World Social Forum that will take place in Africa in 2026 in Benin. It was not just a gathering. We share here our experiences on democracy, on tax, human rights, everything. We networked, so it was great. From here, I will fly to Belém, from Bangkok to Belém in Brazil. I will bring all these messages and connect South Asia, Asia to our comrades, friends, brothers and sisters to Latin America, who we share the same issues. And from there also, we will raise all those issues on land rights, land governance, autochthon people living. So all together, we will join our hands to see how we will go together, connect with Africa during this World Social Forum 2026. And I express all my support and my solidarity to my brothers and sisters from Palestine. As African, we have lived slavery, we have lived colonialization, apartheid also. And I remember, and I have read that Nelson Mandela said, if Palestine is not free, we will not be free here in Africa. So our full support to Palestine. And just to remember, our first president, Leopold Sedar Senghor, gave a diplomatic passport to Yasser Arafat for him to travel around the world and participate and advocate for Palestine, just to show the solidarity of Africa to the people of Palestine. And maybe a few months ago, South Africa also did well. So full solidarity to the people of Palestine, and hope that these hypocrite people will stop what they are doing to our brothers and sisters from Palestine. So I'm also happy to meet my fellow African brothers and sisters from different parts of Africa, as I used to say, from different regions of Africa, not from different countries. Because for me, those countries was created just in the Berlin Conference with rules, just to divide two brothers and sisters in a line. As I used to say, my father is from Senegal, my mother from Mauritania, but they are living in the same village. But this village is separated by the Senegalese river. But the colonialists come one day and say, okay, this is Mauritania from the middle of the river, and this is Senegal. This is how they become Senegal and Mauritania. But it's one village, one people, one family. And so we meet here, we talk, and together we talk about our issues. Some are from refugees camp, some are from the diaspora, and also our diaspora who are descendants of slaves from the Caribbean. And we are talking and see how together we can meet and convey together to Cotonou. So
Cotonou will be in August 2026 from 4th to 8th. And as I said, we are inviting everybody, people from the South mostly, together to join there, to change the narratives. And we want it to be a World Social Forum from grassroots level. Us people in the dot farmers, headers, Dalit people, autochthon people, together to make caravans by air, by sea, to meet and discuss, share experience, and raise our voice to change our life. It's time to do it. And how we change our life, we have to meet together from Asia to Latin America, from Latin America to Africa, but also to rebuild this World Social Forum by opening it to our younger brother, the Gen Z generation, and all those who are behind the screen, to open this space for them to meet together and to speak, to share, and to see how we can change the world. So to make another world possible. Thank you, and I'm waiting to meet you in Benin in 2026. Thank you very much. ค่ะขอบคุณค่ะคุณอาโดซาวเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะที่แอฟริกาโลกก็ต้องหมุนไปแล้วเราก็พร้อมจะหมุนไปพร้อมกับโลก